Lakhaingkoi Singhason constituency kaparlo Tikoklangso Patroklam LP School along APHLC a candidate Jay Kathar Wood Kerekamai Kangnipon. Fourth National Master Games Surini Naikorahini along Kachipate dun Abangpi Sangpi Rumila Terang Pipen Kethom Seranong e Mate Gold Medal Kachipalong dun. Amri BJP pen Kang Dangamai Kangni Lapen along Don Poke Prahini Atom Kachipa Ogdun. Amri Development Front Aratum Amri candidate Elvin Teronapan Kuruvangtu Kapijirpon. Patumi Arua Chiklo Nipai Inkora Po Arni Singhason constituency Kaparlo Tikoklangso LP School Patroklamlo APHLC pen Jay Kathar Mai Padupon. Singhason APHLC Maipu Babu Terang pen Kachari Port Amailo Kongchenbang Robinson Tobi Pensi Mailam The Than Pachimisi Lepen Alhuiapan Pachinipon. Amailo BJP Congress lepen ALCC aphan kikroi araratum APHLC along puthot pharu isira trokke babang phu abang phiatum nangchipa ogdunlinti Tikoklangso araratum kopia potsi piniki ongdung araratum APHLC along chipa ogdun nangkok athiki abarim amor sing tisoke thangnata nanglang ponpi lepen Tikoklangso araratum BJP along ningkan phu soselo kidodut Sita Thangnata Tikoklangso hawara phan nangkachilangpon kavedera joksi puthot APHLC along nangchipa ogdun nangkoglo pusi ahawar araratum herangkia thino nangpachinidun Lapen Jay Kathar pen kaningje pon laki non kewangji Karbianglong Autonomous Council MSC kiligalong APHLC aphat nangpahenno Singhason arat akisum nangpajopo Lapen Tikoklangso hawar tower lapen kijunalang nangpiwekpo Lepen kedam tang abarim amor sing tiso BJP chari boma hotke thangnata kachin thorpon awi lasi non kewangji MSC kiliga hotke Tikoklangso aratke Jay Kathar phansi ongdung awor pipon poputa lamchak jipidunlo Volongkoma jipen Jirsong Singna report Karbi Daily News Rangke la hempre hang la song format SDC dong tadu SDC sibemer cilang pet tadu dudut la pen non la sarkar la BJP itu nang cari det pen ni jat long lunde hempre la pu hemso talong le pen uronado percher tan pan ke munit borang tinte apos ne ning oi pen ni ning kan hini ke Congress long si ni election pi la ne job card tang ho na do paisa tang ho la ha nang thang la pu ja la pu tame tuma nang thelo nang hab lo to la ka nang thelo nang hab lo ta me sen lo nang thel da nang hab dat puso beta li dam me ning che ber thip pen uthot ning chiru thusi uthot ni me thang kar bilongri khai ka ching hon ang thek chi peklang ning jerai kom ning pa joine sin tum pini dak ti kolong zo pa thua klang dong uthot che song par jap tu pang cheng lo lasi ik ke khang dun ku sipu pa diktar dun pheri dun ka pa pheri pu sipu amat na dun hai he dun dolo sita nang aning ar lopen ge dak APHLC long sinang dun lap la pen nili tum dak APHLC tum thek long lo Singhason hello Samson singing ti Karbianglong Autonomous District nangji pu ki pudun che ngadim lo la pen nili punu Lawrence Singh ingti la Samson Singh ingti a bok alang li ta IAS amunit alang li phan Samson Singh ingti toy si la Singhason anglong survey at lo 1942 malok survey at lo la dak elitum headquarters district headquarters ki biji pusi la puan si la Autonomous District hang Karbianglong donangji pugipu Thomson la Singhason phan ka ching hot halabang sohot Singhason puleke pualia rokom inglong po pusigipu la penili punus Lawrence Singh engti nili phanang thanvek lo alangli dak muring murong poadim la Singhason anglong athak haladaksi mepik adaksi headquarters binangji pusi alang litum survey at lupo alam nili panang than alang li chewoi viako Prodip Singnar ningkan krip ho kedo alang li thang da claim that bangge la pen non mong omor sing tiso alang li ta la thang bakbe wukak ke ron thakasok ke ron tapi ne si claim thurong di hek long lo ke mati ange phakso ta thilo ahun pen ke awukak ta thilo ange to war bang silam pipede alang litum kheti ke claim ji aphan our side silam pipede alang tha he alang litum Singhason along nimpo chunong po
ningka ciklojon throk sepiduk po ciklojon throk ang bong pen suri thom kep at jikelong iklong lo itu ma em atum hang na claim plate lo puto me je therak reder lo ni la pen non omor sing bangke patta kelong tang adim ta aku patta selam thuwai phak bangge Patumi aruni phai ingkora pho ani gangsam por phai pho apor molom dilai dong thebang arong along sangpi rumila terang pia phan karchupon aru achiklo kedam tang ni phai khrenar kep lapen ingkora hini ani an Thiruvananthapuram Kerala long kapadopon 4th National Masters Games along Assam Master Games Association pen chipade dunsi ser anong e mate gold medal ke thoman chipalong ponno women age 45 plus category along si chipade dunno Suri cap meter race first position Suri si Pharopho meter race first position Suri pho meter race first position laki thom anong eta ser anong esi chipalong ponno Karbi Anong lapen Assam aphan nongmi kiman pialam arjulong si patumi arniga samapor dilai dong thebang arong along sangpi rumila terangpi ahemalong dilai youth dilai kese lapen KARSA penatu humri damsi aman kido karbia poho epak pen karchudamlo lapen ningke pa rumpona lamthe hai husi tame chithan jiwan padopono hidipi pen Wilson Bay reports Karbi Daily News Nijang Karbianong Arlo Lakhai Hini Amri MSC constituency kaparo Umswai Tiva Culture Complex along BJP Amri Mandal Committee pen Patipipot BJP Kangdangamai Kangnipon La Somai long Maipur Sabendro Rongpi pen Mai Charipono La Sonsi Amri Angkang Arlo along Owi Kimi Asongja Imlang Lumfuya Phan ke claim ke damra pen Jia Phan Pura Dominic Yuping Maslai pen Dengponsi Tiva Mafler pen Archupono La Bangso Mailong Just Met BJP Amri Mandal Committee members pen Chenglok Sakti Kendra ke doan lapen morcha ke doan ta Mailong Chitonglut lepen lason thak-thaksi Joysi Kholar BJP State Executive Member pen Chenglok keongdung BJP ke kroi ararutumta Chitongluninti Bangso Kangdangamai kipadobonalong atengke non kewangchi MSC kiliga hotame di Yuping Maslai kachi haithuji angring theta lepen Yuping Maslai pen kaninche ponke non kewangchi MSC kiliga hotame nili chahai thuvekji pusi Mailong Raratuma Phan di Yuping Maslai pen aning pathepon lepen lason thak-thaksi Pherangki Karjua hotame Amri pen BJP highway jipusi ningponno Humson Bay report Karbi Daily News Highway po, okay, ongdong percentage ben si non pongke Amri ben ke Bharatiya Janata Party si highway po. Non campaign committee kesenga pini meeting lo, lapen lamangso meeting long ke ongdong akaprek party pe hin penda ladak joining dulo Congress penda du ADF penda du lapen ke APCLC hin penda joining ladak du last. Nijang Karbianong Arlo Lakhai Hini Amri constituency pen ADF mate Amri development front atom pen candidate Elwin Teronaphan village level asahem manping pen kedingpon lasonsi labangso amailong bangke bakimi abang hubang phiatup Elwin Teronalong kachipa ugdon kilik nangte babo majok ADF atom tami dode sangsi saika cheklem pangchingpo laposonsi patumi bang pharo kethom armu atom ADF mate Amri development front aphan kekroi aratum armu chiteng donsi aliracham pidun mintino pherangke pen karjupona hot Elwin Teron pen ke than ponke non ke wangchi MSC kilika hot ke ongtung avut pen haipon wek chipusi ninche pono leben haidete sarkar pen awar sai kedo anta akam sitame paklem etjia phanta lamjak chipipon non amar ADF atu dode sangsi vote kere gasai dengpon bomno Humson Bay report Karbi Daily News aga prek bang thoma candidate tuma bangke hala another 49% sila tunge chithakpo la sini de tumke KRMG phanke thang ta ne tum KRMG phanke ne tumke chisik sepin lo ke haye phan sik ding lo la pen ke hai ta hai uji busuno matai ne tum matha la pen rada block asorta jagiru se claim rong lo la pen ke na PWD asorta nili IB lo se kan claim rong lo nada kam claim wang pin lo la se government a department amukha kam claim ji lapen ke school mukha rural area school ke lothan ma modelo than seta komane surihini suri thom pilok ko komane local somar honsi kam claim po hala master thom do de pin lo la su somar ke the abang ke matha the pin lo kadu go beta MBC benching lo la si lahai kam sarkar along kam claim tu dormha chu dengmo metu কাম পাইছে ক্লেম পামেনে ইলাই লোকে চিংসিকে জিবি এখিনি পিজিবি কিনিতে আসিলে
এতিয়া আমি সেই মানে কেণ্ডিডেটটো মানে অলপমান মানে কিবা আছে সেইটো কাৰণে আমি এইখিনি আমাৰ ছাৰ ইউনিটেড টাউন তাত আমি এইখিনি সোমাইছে আজি আৰু আমাৰ এই উমচুৱায়ত আমি উঠনি তাত জইন কৰিছিলে আমি 5-6জন আছে উমচুৱায়ত আমি জইন কৰিখিনি ইয়াত আহিলে বনাই ইয়াত আমি দেখা পাইছিলে 2জন আছে আমি উভিঙত আমি ইমান চাইছিলে আগত সি মানে একো মানে কাম কৰা নাই ৰাস্তা চাস্তা চব বেয়া চব মানে এইবিলাক কাম কৰা নাই সেইটো কাৰণে আমি এতিয়া আমি আমাৰ ছাৰ ইউনিটেড টাউন তাত মানে আমি সোমাই আহিলে